Jela, kosa i rosa. Odsela je cura jela da predahne ispod jela, pa izvadi raznog jela da bi nešto malo jela. U ruci joj oštra kosa, a niz pleća duga kosa. Sa njom ide sestra Kosa, visoka ih čeka kosa. Uz planinu idu gore, kroz zelene guste gore, ali ispred njih šume gore, šta od toga ima gore. Dok taj požar gasi Rosa, sustiže ih baba Rosa. Rosa sede, a sve kuka, zbog bolova desnog kuka. Rad toga je malo sela, jer dug put je još do sela. Jela veza u rep kosu, a iz ruke baci kosu, pa zamoli sestru Kosu da bi lakše prešli kosu, dok još šuma ima rosu, pomogoše babu Rosu.